Kopi, bagenda ngenca kita belo. Ia, e kuakap. Ia, ikut-ikut kam singalo bere-bere, perninin. Ciken, lau kubuan ukang kami singalo berkebun. Ia, ikut-ikut kam kami lebu kami, Depari mergana. Arah Simpo, enggo banci benakenndu. Ia, e kuakap man bandu sukut Sempir mergana. Sinan Sembuyak, apai pe kam la ernoba. Waktundu ngelandeki permen kami. Iya. Iya, adi enggo dung kari landekindu permen kami, langsung kam ku inganndu ka, inganndu kundul. Maka peganci kari kerna puangta. E kap singalo ulu emas perninin ciken, la ketaringen puang kami singalo perkempun. Ya, e man bandu kalimbubu ras puang. Singalo lepas tiken-tiken la ketaringen, singalo perkempun, teruskenndu. Kuakap enggo lit waktuna. Ia, sekali kita anak beru. Enda enggo seh waktuna silandeki kerna permenta. Ai, ya, masuk kita, ikutken kerna puang ah. Kam lebe, ula ndai merudu. Ya, gini. Ia, ikut-ikut Karo mergana, anak beru Karo mergana. Silandeki permenta tah kempunta. Ia, masuk. Ia kena, kerna kalimbubu ras puang enggo dung. Kuakap bage kuakap pada kita ngarap mo ge, Bang. Oe. Ia, maka serbaten, banci buku indu. Ia, bujur, kuman kalimbubu ku arah puang. Ia, kampil peduaken, singalo ciken ras perninin, dua kampilna sada dua isapna. Singalo kenca, singalo perninin, ia kari ngelaku kakana. Ku jenda sehkenndu. Buat lebe sadi. Ia, kampil peteluken la kam, Mak. Singalo bebere, arah si beremui. Sembiring Bermani. Ia ulang, kuakap seh ku page sukut, piga uban kami isapna? Empat. Sada kampil empat isapna. Ia. Seh kampilta anak beru, piga siban, piga biasana. Ih, ku je, apa si bertanda-tanda, si singalo kenca, ia anak beru tua. Ergelar kam Singalo Ulu Emas, enda enggo erjabu kempu tah bere-berendu. Ate kami meseh kampil ras isapen man bandu. I ja, i jenda kari kam mesehsa man kalimbubundu tah pe temanndu sedalanen, engkap puang kami. Engkap si tergelar jenda kalimbubu kami singalo perkempun, perninin, ciken. Bage pe singalo isi perdemui. Ah, maka berekenndu, nak kami, berekenndu. Bas sada wari enda, e kap sehken kena sura, labo kena sura pe, kena peradaten bas kita kalak Karo. E kap dah kam ndungi peradaten kap beberendu tah kempundu. Bas sada enda, kalimbubu kami, reh ku jabundu, bas sada enda, maka sidang meriah nge ukurndu. Ia, bas enda, bujur kataken kami nandangi kam kalimbubu kami. E maka ertuahlah pagi kerna perjabun e kap anak kami. E maka Dibatalah pagi guapan ni sura bage kami ibereken Dibata. Bas enda, anak beru kami, kerna ngerintis dalan enda, bage me kebeluhen kami, e kap kalimbubundu singalo bebere. Bas enda, enggo banci torosindu man bandu, anak beru kami. Man bandu anak beru kami, enda corong enda. Banci ku. Oh, apalken ya. Sanari kempu, kasihken sama mami. Ya, Bapa Badi, kena ngerana. Bagenda kalimbubu kami, enda ate kami neken pangalon, ceken. Enda neken ban kami neken panggondu, manggo, bujur. Ya, adi enggo sesalaman kita, semulih nisap kita. Ya, salami. Ya, enda seh kami ku jabu si ngaloken ciken-ciken. Lebo kam ndai. Kam si ngaloken ciken-ciken. E makana, labo sungkun kami nari meriah ukurndu. Saja kerna enggo erjabu turangndu, bere-berendu, e maka alokenndu kari ciken-ciken si kas bas perjabun kerna bere-berendu. Ya, enda ngat. Ya, jadi, uga ngat, kari lit nge enda panggongndu. Gundari nge enda tendi 12 ntah kari. Kari saja. Jadi, uga, enggo banci kami surut ku jabu kami. Ya, enggo banci kam semulih nisap. Ya, kuakap kerna Milala mergana kuakap rebo kam kan deh. Jadi bagenda ngat, i ja kerna bere-berendu, ntah turangndu si lit tengah-tengah jabu kami, enggo ia njabuken bana. Maka nandangi nangkih matawari ndai, enggo erdalan kerna tukur. E makana seh me enda pengalonndu kerna kam si ngaloken perninin. E makana ola kari nindu kal berin ketikna, jenari ertoto kam, gelah jenari kari alokenndu kerna pengalonndu kam si ngaloken perninin. Ya, ena alokenndu. Ya, jadi bagenda ngat. Kari lit nge enda panggongndu. Saja kula, ande gundari aku 12 nindu pe labo dadi, gua nindu. Kari saja, adi bage enggo banci kami surut ku jabu kami, ya enggo banci kam semulih nisap. Ya, apa kena ngaloken ja? Isapen kena ngan? Isapen, ya. Enda kuakap. Endu. E makana mameriah nge ukurndu i bas kam ngaloken pengalonndu. E makana turang i bas panggongndu kari erbelas kam, berendu kari ajar pedah nandangi bere-berendu si njabuken bana i bas wari si sendah enda. Janah pasu-pasundulah bere-berendu e gelah seh kerina sura-surana. Bujur. Jadi salami kerina gelah enggo banci ka kita ku jabunta. Ya, salami permen, salami kempu. Ya, kuakap man bandu anak beru kami. Reh te kami nina. Ya, kempu, kempu, kasihkan sama bibi kami tu kampil. Ya, sepen kena ngat. Sehken man ena, man tongan, man kiat, apa perlu dadi, ena ngat. Enda ke isapen kena. Aloken ena ngat. Ya, kuakap man kam anak beru kami, isap-isap kam. Jadi dari kerna turang kami bere-bere kami anak kami, man-man dulu kam kerina. Ya, kuakap kerna sade. Buat dia si bene. Kalimbubundu Karo mergana batangna, kerna piga-piga wari si lewat. Enggo me enda erjabu kerna bere-berendu, permenndu. Kempundu tengah-tengah jabu kami, maka ndai enggo erdalan kerna tukur. E maka seh me ate kami pengalonndu kerina kam anak beru kami. Enda me kap kerna si rembak ku lau. Enda beru Sitepu, kerna kam anak beru kami. Anak beru tua ras anak beru si ngerana, rikut kari anak beru menteri. E makana begem anak beru kami, la rebo sungkuni kami kal meriah ukurndu. Saja kerna pengalon enda sehken kami ate kami man bandu. Ma enggo me enda sikap kam kerina anak beru kami? Enggo, ya, kuakap, ya, permain lebe sehken enda man beru Sitepu. Ya, apa kena, aloken ena, beru Sitepu. Enggo, ya, Lam, sehken man anak berunta, man anak beru tua ena, Lam. Anak beru perseninana arahken anak beru arah si ngerana. Arahken anak beru si ngerana. Jadi anak beru menteri, Mar. Sehken, kujaken anak beru menteri. Ya. Anak beru menteri. Ya, gua pe nindu kerna kam anak beru kami. Saja lit nge kari panggongta ngerana. Gundari nge enda atendu erbelas permenndu e atau kari, gua nge nindu. Bas panggongta saja kari. Jadi gua enggo banci kami surut ku jabu kami. Ya, enggo banci kena sulih nisap. Ya. Si lima merga, si hamati kami kam kalimbubu kami, si empat merga, ras si kelengi kami kam anak beru kami. I jenda kami tedis i lebe-lebendu kalimbubu rikut ras puang. Bage pe teman meriah ras anak beru kami. Kerna tehndu kap i bas kerja enda, kami enda hanya gamet. Jadi ermomo kami man bandu kerina, kalimbubu rikut ras puang kami, i ja pe kerna ngulih bulang. Kempu tah pe bere-berendu, Depari mergana, enda pagi ilaksanaken kami i Tanjung Bale, tanggal 28 Silatih, 29 matana bulan siwah enda. Jadi, mohon ning kami man bandu, atas kerehenndu pagi kerina kalimbubu rikut ras puang. Lang situhuna enda enggo me enda pagi lit undangen man bandu kerina. Bage ka pe man bandu puang kami si ngalo perkempun, enda kap si tergelar Tarigan mergana, bage pe Brahmana. Ras si ngalo perninin, Sitepu mergana. Si ngalo ciken, Sinulaki mergana. Bage pe si ngalo ulu emas, Ginting mergana. Jenda, enda momo kami ndai, segelah siangkan kita kerina, lebih ras kurangna, kami mindo maaf man banta kerina. Kuakap, si bar bage momo enda la kam. Bandu, kalimbubu kami, Sitepu mergana. I ja terlaksanana kerja enda, enggo sediakenndu tempat ras fasilitas kerina. Enda pe kami ngataken bujur man bandu kerina kalimbubu kami Sitepu mergana. Kuakap si bar e momo enda lebih ras kurangna, gelah kurangi nipi gulut, lah lebihna ngelebihi rejeki man banta jenari kepudi, sehat-sehat kita kerina. Bujur. Dan putra, mulai dari semalam kalian sudah menikah, terus tadi malam dilanjutkan lagi acara adat, dan pada siang hari ini kita melaksanakan peradatan orang kita Karo. Dan hari ini kita menyerahkan ulu emas ke kalimbubu puang kalimbubu. Secara adat Karo, kalian telah sah untuk keluarga yang baru. Dan menurut pemerintah, Menurut kami, pemerintahan setempat, pada jam 10 pas, kami menyatakan kalian sah menjadi keluarga. Tentunya ini ada pesan kami, di mana pun nanti kalian tinggal, ikuti peraturan tempat tinggal kalian. Terus, ya. Ini untuk penukur cangkul, kata kita orang Karo. Nanti kalau ada gotong royong, jangan lupa ikut dan ikuti peraturan setempat. Dan jangan lupa satu lagi, untuk memperbarui buat kartu keluarga dan KTP di mana kita tinggal nanti. Oke, untuk Ija dan Putra, selamat menempuh hidup baru. Semoga dapat anak laki dan perempuan. Dah, semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Ya. Iya, kami tambahi sedikit lagi. Kalau untuk membentuk keluarga yang baru ini, uruslah dokumen kependudukan dulu. Ya, terutama KK. Karena di pemerintahan ini sudah banyak program. Kalau nggak ada KK kalian, nggak bisa kami bantu. Ya, dan pun KTP-nya, kalau udah punya KTP, dirombak tuh. Jangan lagi, ya, belum kawin situ ya. Rombak nanti, itulah saran kami dari sini. Jadi, apa pun nanti program pemerintah bisa kami sampaikan kepada kalian. Sebab kita nggak tahu ke depannya apa programnya ini, ya. Jadi, inilah dari kami pemerintah setempat. Selamat atas membentuk keluarga yang baru. Tadi sudah dibilang sakinah, mawadah, warahmah. Nah, itu sangat bagus sekali itu jadi tuntunan dalam rumah tangga. Jadi inilah pesan kami man kam kedua belah anak beru. Ya, enggo banci sebenarna. Radu ras kita landek kerina, saja ngenca. E man bandu kari Karo mergana, timai saja di tempat, reh kari kami legi permen kami. Ras kita landek si benata. Beras tagi kal nina ku Bantar Bang, sari nembah nina sinuan bulu. Beras tagi kal nina ku Bantar Bang, sari nembah nina sinuan bulu. Ras sentabi lebe kami man bandu kalimbubu, rikutken nembah jari 10. Ras sentabi lebe kami man bandu kalimbubu, rikutken nembah jari 10. Kalimbubu reh dage kami maba kam, ate kami reh ngelegi kena. Kalimbubu reh dage kami maba kam, ate kami reh ngelegi kena. Sendah ola kari kami la tampil, adi la tampil kerina sumina. Sendah ola kari kami la tampil, adi la tampil kerina sumina. Nande Karo mbere Biring, sendah ola kal tersiap. Sendah ola kari kami la tampil, perban mesera baban gemi mabingina. Sendah ola kari kami la tampil, perban mesera baban gemi bere Ginting ena. Nande Karo merdingin, sendah ola kal tersia, sendah tudung niaraken bulang-bulang, enggo metunggung adi kena makesa. Sendah tudung niaraken bulang-bulang, enggo metunggung adi kena makesa. Ya, sehken kena kampil kami. Legi permenku, ue. Ulang kam lolah bibina. Baba ku jabunta, arenda kam. Yo. Ya, radu ras kita landek kerina. I ja pa kari kualoi kampil enda, maju kari kam Karo mergana, surut kari mencar-ancar Sembiring paman. Landek kita kerina. Aku pe ue kal ningku sekali, nandangi kena turang mama biringku. Aku pe ue kal ningku sekali, nandangi kena turang bere Gintingna. Ikelengindu pagi nande Karo, si keleng-kelengen kena dage duana. Ikelengindu pagi bere biring, si keleng-kelengen kena dage duana. Mama biring bere Ginting, sendah ola kal tersia, sendah tudung niaraken bulang-bulang, enggo metunggung adi kena makesa. Sendah tudung niaraken bulang-bulang, olanai sirang asa metua mama biring, si keleng-kelengen dage kena duana. Ya, Kempu Aldo, enggo banci odakkenndu kena gendangndu. Ulihkenndu ka kena kampilndu. Oke. Bakndu sada, Jang, bak sada. Oke. Ya, dage man banta sukut Sembiring. Sitaruhken, siarapken kalibunta. Maju ka kita bibina Sembiring. Surut ka Karo mergana, nande Sembiring pamakndu. Ia, bage-bagen Karo mergana. Nandengku, nande beru Sembiring. Adi bas ngelegeken dirindu anakndu, enggo sikap muratur, ban anak beru Sembiring mergana. Ngaku dage kami Karo mergana Tambar Malem mergana. Melala kekurangen kami. Bas kurang ni kurangi pinakin. Bah lebih deng lebih umurta. Sidak rejeki cawir dage metua. Kam jadi pengerun kami. Ya Kempu Aldo, tamaken buku mejuah-juah. Anak beru, ku dapur.